15 kaq capítulo. Qarikunapi millakuypaq kaqkunamanta. Israelpa mirayninkunaman ninanpaqmi Moisestawan Aaronta Tayta Dios kaynata nirqa: Pi qaripas qiya ispaywan kaspaqa manam asuykuwanmanchu. Chay unquywan kasqanraykum ispakuyta atiptin utaq ispakuyta mana atiptinpas chay runaqa millakuypaqña kanqa. Chay runaqa manam asuykuwanmanchu. Qiya ispaywan unquq runapa puñusqan kamaqa llapallanmi millarikuypaq kanqa. Maypim tiyasqankunapas millarikuypaqmi kanqa. Chay unquqpa camanta tupaykuqpas pachankunata taqsakuspanmi bañakunqa. Payqa tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Qiya ispaywan kaqpa tiyasqanpi tiyaykuqpas pachankunata taqsakuspanmi bañakunqa. Payqa tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Sichu qiya ispaywan kaq runa asuykuwananpaq hina kaq runaman tuqaykuptinqa, chay tuqaykachikuq runam kikinpa pachankunata taqsanqa hinaspam bañakunqa. Payqa tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Qiya ispaywan kaq runapa sillakusqan tiyananpas millarikuypaqmi kanqa. Qiya ispaywan kaqpa tiyasqanta pipas tupaykuqqa tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Unquqpa tiyasqankunata apaqpas pachankunata taqsakuspanmi bañakunqa. Payqa tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Qiya ispaywan kaq runa pitapas tupaykunqa makinta mana mayllakuchkaspan hinaptinqa, chay llachpaykachikuq runam pachankunata taqsanqa hinaspam bañakunqa. Payqa tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Qiya ispaywan kaqpa hapisqan allpa mankataqa pakirunkichikmi. Kullumanta kaqkunatañataqmi mayllarunkichik. Pipas qiya ispaywan kachkaspan sanoyaruq runaqa 7 punchawtaraqmi suyanan chuyanchakunanpaq. Chaymantañam pachankunata taqsaspan kallpaq yakupi bañakunqa. Chaynata ruraspanqa asuykuwanmanñam. 8 kaq punchawninmanmi apamunqa 2 quqñuta utaq 2 mallqu palomakunata, hinaspam hamunqa ñuqa Tayta Diospa qayllayman. Apamuwanqaqa asuykuwananku karpapa punkunmanmi. Hinaspam quykunqa sacerdoteman. Sacerdotem presentawanqa hukninta huchamanta ofrendata hina, huknintañataq lliw kañanapaq ofrendata hina. Chaynata ruraptinmi ñuqa Tayta Dios pampachasaq chay runata qiya ispaywan kasqanmanta. Runa puñuchkaptin qari kayninmanta kikillanmanta imapas lluqsiptinqa bañakuspanmi tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Pachakunamanpas utaq ima qaramanpas chay runamanta lluqsiq sutuykuptinqa chaykunaqa taqsasqam kanqa. Chay pachaqa utaq chay qarakunaqa manañam servikunqachu tutaykuqkama. Sichu warmiwan qari puñuruspaqa chay qarimanta lluqsisqanraykum iskayninku bañakunqaku hinaspam tutaykuqkama mana asuykuwanmankuchu. Warmikunapi rikuriq millakuypaq kaqkunamanta. Pi warmipas yawarpakuywan unquspanqa 7 punchawmi ama asuykuwanqachu. Payta tupaykuq runapas tutaykuqkamam ama asuykuwanqachu. Yawarpakuywan kaqpa waqtapasqanpi kaqkunaqa millarikuypaqmi kanqa. Millarikuypaqtaqmi kanqa imapi tiyasqanpas. Pipas paypa waqtapaykusqan tupaykuqqa pachankunatam taqsanqa hinaspam kikinpas bañakuspantaq tutaykuqkamam mana asuykuwanmanchu. Pipas chay warmipa tiyasqan tupaykuqqa pachankunata taqsakuspanmi bañakunqa hinaspam tutaykuqkama ama asuykuwanqachu. Chay warmipa camanta utaq tiyasqankunata pipas llachpaykuqqa tutaykuqkamam ama asuykuwanqachu. Pi qaripas warmiwan puñuchkaptin chay warmi yawarpakuyta qallaykuptinqa chay qaripas chay warmi hinam 7 punchawpuni ama asuykuwanqachu. Sichu warmipa yawarnin hamunqa killanwan mana unqunan tiempopi otaq killanwan unqunan punchawkuna tukuruchkaptinpas hinallaraq yawarnin hamuptinqa amam asuykuwanqachu. Payqa kanqa killanwan unqusqanpi hinam. Chaynataqmi imapim waqtapasqankunapas millarikuypaq kanqa. Chaynaqa kanqa killanwan kaspa waqtapasqanpi hinam. Chaynataqmi tiyasqankunapas millarikuypaqtaq kanqa killanwan kaspa tiyasqanpi hina. Pipas chaykunata tupaykuqqa amam asuykuwanqachu. Pachantapas taqsakuspanmi bañakunqa, hinaspam tutaykuqkama ama asuykuwanqachu. Yawarpakuyninmanta sanuyaruspanñataqmi 7 punchawta suyanqa. Chaymantañam payqa asuykuwanman. 8 kaq punchawpiñataqmi sacerdoteman apamunqa iskay quqñukunata otaq iskay mallqu palomakunata, apamunqaqa asuykamunanku karpapa punkunmanmi. Sacerdotem hukninta presentawanqa hucharayku ofrendapaq, huknintañataqmi presentawanqa lliw kañana ofrendapaq. Ñuqa Tayta Diospa qayllaypi chaynata sacerdote ruraptinmi chay warmi chuyanchasqa kanqa yawarpakuyninmanta. Chaynatam Israelpa mirayninkunataqa chuyanchankichik tukuy millakuypaq kaqninkunamanta. Chaynataqa rurankichik paykunapa chawpinpi yachanay karpata millakuypaqta ama rurarunankupaqmi hinaspapas ama wañurunankupaqmi. Chaykunamá chay yachachikuykuna pi qaripas qiya ispaywan unquptinqa otaq puñuchkaptin qari kayninmanta imapas kikillanmanta lluqsiptinqa. Chayna kaqkunaqa manam asuykuwanmanchu. Chaykunamá yachachikuykuna killanwan kaq warmikunapaqpas. Hina chay yachachikuykunallam kanqa qaripaqpas hinaspa warmipaqpas paykunata chaykuna pasaptinqa. Chaynataq killanwan kaq warmiwan puñuq runapaqpas. 16 kaq capítulo. Huchakuna pampachana punchawmanta. Aaronpa iskaynin churinkunam Tayta Diosman asuykuspanku wañururqaku. Chaypa qipallantam Moisesta Tayta Dios nirqa: Wawqiyki Aarontayá niy karpapi cuarto rakinaq telapa qipanmanqa otaq baulpa tapanpa ñawpaqninmanqa ama sapa kutilla yaykunanpaq, chaynapi ama wañurunanpaq. Ñuqaqa sutillatam rikurisaq baulpa tapanpa hawan puyupi. Aaronqa yaykuspaqa yaykunqa chuyay-chuyay lugarmanqa malta toropa yawarninta hucharayku ofrendapaq apaykuspallam. Apaykunqataqmi lliw kañana ofrendapaq kaq carneropa yawarnintapas. Payqa yaykunanpaqmi hinakunqa sapaqchasqa linomanta camisonwan hinaspa linomanta calzoncillowan. Hinaspam wiqawninta watakunqa linomanta chumpiwan. Umantapas wankikunqataqmi linomanta uma wankinawan. Chay pachakunaqa ñuqallapaqña sapaqchasqam. Chaynaqa chaykunawan manaraq pachakuchkaspam sumaqta bañakunqa. Israelpa mirayninkunapa rantinpiñataqmi Aarón apamunqa iskay chivatokunata huchamanta ofrendapaq. Apamunqataqmi huk carnerotapas lliw kañana ofrendapaq. Malta torotam Aarón ofreciwanqa kikinpa huchanmantawan ayllunpa huchankunamanta, chaynapi huchankumanta pampachanaypaq. Chaymantam chay iskaynin chivatokunata ñuqa Tayta Diosman presentawanqa asuykuwananku karpapa punkunpi. Hinaspam Aaronqa sorteanqa iskaynin chivatokunata. Huknintam akllanqa ñuqa Tayta Diospaq, huknintañataqmi akllanqa Azazelpaq. Chaypim Aarón wañuchipuwanqa sorteaspa akllapuwasqan chivatota. Chaytaqa presentawanqa huchanmanta ofrendapaqmi. Azazelpaq sorteaspa akllasqan chivatotañataqmi kawsachkaqllata ñuqa Tayta Diospa qayllayman churanqa huchakuna pampachanaypaq. Hinaspam Azazelpaq chunniqman kachaykunqa. Malta torotam Aarón ofreciwanqa kikinpa huchanmantawan ayllunpa huchankunamanta, chaynapi huchankumanta pampachanaypaq. Chaynaqa chay malta torotamá wañuchinqa huchankunamanta ofrenda kasqanrayku. Chaymantañataqmi ñuqa Tayta Diospa qayllaypi kaq altarmanta nina sansata hurquykuspa quntichinaman churanqa, Hinaspam kutasqa miski asnaq iskay apta inciensotawan apaykunqa cuarto rakinaq telapa qipanman. Chay inciensotam sansaman hinaykunqa ñuqa Tayta Diospa qayllaypi. Chaypim inciensopa qusniynin chunkantin kamachikuykuna waqaychana baulpa tapanta tutayaykachinqa. Chaynapim Aaronqa mana wañurunqachu. Hina qipanmanñataqmi malta toropa yawarninman dedonta challpuykuspan challanqa tapata intipa qispimunan lawman qawaqta. Hinaspam dedonwantaq yapatawan qanchis kutikama challanqa yawarwan chay tapapa ñawpaqninpi. Chaymantam chivatota wañuchinqa runakunapa huchankunamanta presentawananpaq. Hinaspam apaykunqa yawarninta cuarto rakinaq telapa qipanman, hinaspam dedonwan challanqa tapapa hawanman chaynataq ñawpaqninman. Chaynataqa ruranqa malta toropa yawarninwan rurasqanta hinam. Chaynatamá santuariotaqa chuyanchanqa Israelpa mirayninkunapa millakuypaq kaqninkunamanta, mana kasukusqankumanta hinaspa llapa huchankumanta. Hina chaynallatataqmi ruranqa ñuqaman asuykuwananku karpatapas. Chay karpaqa kachkan millakuypaq chawpinkupim. Chuyay-chuyay lugarpi huchakuna pampachasqa kananpaq Aarón yaykuptinqa amam pipas kanqachu chay asuykuwananku karpapiqa, karpamanta Aarón lluqsimunankama. Kikinpa huchankunata, ayllunkunapa huchankunata, hinaspa huñunasqa Israel casta llapallan runakunapa huchanta pampachaptiyñam Aaronqa lluqsinqa ñuqa Tayta Diospa qayllaypi altarta chuyanchananpaq. Chaypaqmi apanqa malta toropatawan chivatopa yawarninta, hinaspam llusinqa altarpa llapallan waqrachankunata. Yawarwantaqmi altarta challanqa qanchis kutikama. Chaynata ruraspanmi Israelpa mirayninkunapa millakuypaq rurasqanmanta chuyanchanqa. Chaynatam ñuqapaq sapaqchanqa. Chuyay-chuyay lugarta, asuykuwananku karpata, hinaspa altarta Aarón chuyanchayta tukuruspanmi pusachimunqa chay kawsachkaq chivatota. Hinaptinmi Aarón churaykunqa makinkunata kawsachkaq chivatopa umanman, hinaspam ñuqaman willawanqa Israelpa mirayninkunapa mana allinkuna rurasqankunata, mana kasukuyninkunata chaynataq paykunapa huchantapas. Chivatotaqa pusachinqa chunniqmanmi chaypaq nombrasqa runawan. Chaymi huchanku apachkaq hina chay chivato apanqa purunman paykunapa llapallan mana allin rurasqanta. Chaymantam Aarón yaykunqa asuykuwananku karpaman, hinaspam chaypi chuyay-chuyay lugarman yaykunanpaq churakunan linomanta pachanta chustukurunqa, hinaspam dejarunqa chay karpapi. Asuykuwananku karpapi bañakuruspanmi pachakurunqa hina sacerdote pachanwanña. Lluqsispanñataqmi kikinmantawan runakunamanta lliw kañana ofrendata kañapuwanqa, hinaptinmi Aaronpa huchantawan runakunapa huchanta pampachasaq. Altarpim kañanqataq hucharayku ofrenda wiratapas. Azazelman chay chivatota pusaq runapas pachanta taqsakuspanmi bañakunqa hinaspañam campamentoman yaykunqa. Campamentomanta hawamanmi hurqunqaku huchamanta wañuchisqa malta torotapas chaynataq chivatotapas. Hinaspam chaypi kañanqaku qaranta, aychanta chaynataq akantapas. Chay animalkunapa yawarninqariki santuarioman apasqam kanqa huchakuna pampachasqa kananpaq. Chay kañaq runapas pachanta taqsakuspam bañakunqa, hinaspañam campamentoman yaykunqa. Kaymi qamkunapaq kanqa wiña-wiñaypaq decretoy. 7 kaq killapa 10 punchawninpim ayunankichik, hinaspam ama llamkankichikchu. Amataqmá llamkanqachu llaqta masikichikpas nitaq qamkunawan kaq forasteropas. Chay punchawpim ñuqa Tayta Dios tukuy huchaykichikta pampachasaq, chaynapim asuykuwankichikmanña. Chay punchawqa samana punchawmi qamkunapaq kanqa. Chay punchawpim ayunankichik. Kayqa wiña-wiñaypaq decretom. Taytanpa rantinpi sacerdote kananpaq aceitewan tallispa nombrasqa runaqa huchakunata pampachanaypaqmi ofrendakunata imam rurananman hina ruranqa. Chaynataqa ruranqa ñoqapaq sapaqchasqa linomanta pachawan pachakuspanmi. Hinaspam chuyanchanqa ñoqaman asuykuwananku carpata, chuyay-chuyay lugarta chaynataq altartapas. Sacerdotekunapa huchankunata chaynataq llapallan huñunasqa runakunapa huchankunata pampachanaypaqmi payqa ofrendakunata presentawanqa. Kaymá qamkunapaq kanqa wiña-wiñaypaq decretoy. Watapim huk kutita kayta rurankichik Israelpa mirayninkunapa huchanta pampachanaypaq. Chaynatamá rurarqaku Moisesman Tayta Diospa kamachisqanta hina. 17 kaq capítulo. Diospa santuarionqa chullalla kasqanmanta. Aaronman churinkunaman chaynataq Israelpa llapallan mirayninkunaman kamachinanpaqmi Moisesman Tayta Dios kaynata nirqa: Israelpa castankunamanta sichum pipas nakanqa bueyesta otaq carnerota otaq cabrata campamento ukupi otaq hawapipas, hinaspañataq ofreciwananpaq chay nakasqanta mana apamunqachu ñoqa Tayta Diospa santuarioypa punkunman, chaytaqariki apamunan asuykuwananku carpamanmi. Mana chaynata ruraspanqa huchayuqmi kanqa yawar chaqchurusqanmanta. Chayraykum chay runaqa runamasinkunamanta chinkachisqa kanqa. Chaynapim Israelpa mirayninkunaqa ofrendankuta ñoqaman apamuwanqaku. Chakrapi nakaqkunaqa asuykamuwananku carpapa punkunpi sacerdotemanmi apamunqaku. Ñoqawan allinlla kasqankumantam ofrendata presentawanqaku. Hinaptinmi sacerdote challanqa yawarta asuykuwananku carpapa punkunpi kaq altarniypa hawanman, hinaspam kañanqa chay animalpa wiranta. Chayqariki ñoqa Tayta Diospaq miski asnaq ofrendam. Manaña mastaqa wañuchipunkichikñachu chivato kaqlla demoniokunamanqa. Chaykunata ñawpaqta adoraspam pierdikuq warmi hina huchallikurqankichik. Kaymi kanqa wiña-wiñaypaq decretoy llapallan miraynikichikpaq. Israelpa castankuna kaspapas otaq qamkunawan kuska yachaq forastero kaspapas, lliw kañanapaq ofrendanta otaq wakin ofrendata presentaspaqa, presentawanqaku asuykuwananku carpapa punkunpim. Mana chaynata ruraspaqa runamasinkunamanta chinkachisqam kanqa. Yawartaqa ama mikunankumanta. Israelpa castankunamanta otaq qamkunawan yachaq forasterokunamanta pipas yawarta mikuruptinqa paypa contranpim kasaq, hinaptinmi runamasinkunamanta chinkachisqa kanqa. Animalpa vidanqa kachkan yawarninpim. Ñoqam kamachirqaykichik chay yawarta altarman apaptikichik huchaykichikta pampachanaypaq. Chay yawarwan huchaykichikta pampachasqayraykum vidaykichikta librasaq. Ama mayqennikichikpas nitaq qamkunawan yachaq forasteropas yawartaqa mikunkichikchu. Israelpa mirayninkunamanta otaq qamkunawan yachaq forasterokunamanta pipas hapiramunqa mikuna purun animalta otaq urpitutapas hinaspaqa yawarninta pampaman suturachispanmi allpawan taparunqa. Runapas otaq animalpas yawarllanwanmi kawsan. Chayraykum nikichik, ima animalpa yawarnintapas ama mikunaykichikpaq. Pipas yawar mikuqqa chinkachisqam kanqa. Israelpa mirayninkunamanta otaq forasterokunamanta pipas kikinmanta wañuq animalta otaq purun animalpa wañuchisqan animalta mikuruspaqa taqsanqam pachankunata, hinaspam kikinpas bañakunqataq. Payqa tutaykuqkamam ama asuykuwanqachu. Chaymantañam payqa asuykuwanman. Sichu mana taqsanqachu pachanta nitaq kikinpas bañakunqachu hinaspaqa huchanmanta culpayuqmi kanqa. 18 kaq capítulo. Pikunawanmi qariqa mana puñunanmanta. Israelpa mirayninkunaman ninanpaqmi Moisesta Tayta Dios kaynata nirqa: Ñoqam kani yupaychasqaykichik Tayta Dios. Amam imatapas rurankichikchu yachasqaykichik Egipto nacionpi runakunapa rurasqankuta hinaqa. Yaykuchinay Canaán nacionpi kaspaykichikpas Amataqmi paykunapa rurasqanta hinaqa rurankichikchu. Amataqmi kawsankichikchu paykunapa costumbrinman hinaqa. Reglamentoykunata cumplispayá decretoykunatapas kasukuychiktaq. Chaykunaman hinayá kawsaychik. Ñoqaqa kani yupaychasqaykichik Tayta Diosmi. Chaynaqa decretoykunatawan reglamentoykunatayá kasukuychik. Chaykunata pipas cumpliqqa kawsanqam. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Amam mayqan qaripas familianmanta kaq warmiwanqa kakunqachu. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Mamallaykiwan kakuspaqa amam taytaykitaqa pinqaymanqa churankichu. Payqariki mamaykim, amam paywanqa kakunkichu. Warminwan kakuspaqa amam taytaykitaqa pinqaymanqa churankichu. Taytaykipa churiyapakuynin otaq mamaykipa wachapakuynin panikiwanqa amam kakunkichu wasikipi naceq kaptinpas otaq huklaw wasipi naceq kaptinpas. Pinqayman churanaykipaqqa amam kakunkichu qari churikimanta warmi willkaykiwanpas nitaq warmi churikimanta warmi willkaykiwanpas. Taytaykipa huknin warminpa warmi wawanwanqa amam kakunkichu. Taytaykipa churinqa panikim, chayraykum paywanqa ama kakunkichu. Taytaykipa paninwanqa amam kakunkichu, payqariki taytaykipa familianmi. Mamaykipa ñañanwanqa amam kakunkichu, payqariki mamaykipa familianmi. Tiyallaykiwan kakuspaqa amam pinqaymanqa churankichu taytaykipa wawqintaqa. Llumchuynikiwanqa amam kakunkichu, payqariki churikipa warminmi. Cuñadallaykiwan kakuspaqa amam wawqikitaqa pinqayman churankichu. Amam wawantinwanqa kakunkichu huk warmiwanqa. Amataqmi casarakunkichu qari wawanpa warmi churinwanpas, nitaq warmi wawanpa warmi wawanwanpas. Tukuy chaykuna ruraqqa millakuypaqmi familiantillan kasqanrayku. Warmiki kawsachkaptinqa amam warmikipa ñañantaqa casarankichu, nitaqmi paywanqa kakunkichu. Paykunaqa chiqninakunmanmi iskayninwan kasqaykirayku. Amam kakunkichu killanwan kaq warmiwanqa. Amam kakunkichu runamasikipa warminwanqa. Chaynata ruraspaqa millakuypaqmi kawaq. Amam churikita ninapi kañankichu Moloc sutiyuq taytachapaq. Chaynata ruraspaqa ñoqapa sutiytam pinqayman churawaq. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Warmiwan hinaqa amam kakunkichu qaripuraqa. Chay rurayqa pasaypaq millakuypaqmi. Animalwanqa amam hukllawakunkichu warmiwan hinaqa. Chaynata ruraspaqa millakuypaqtam rurachkanki. Warmipas qariwan hinaqa amataqmi animalwanqa hukllawakunqachu. Chayqa pasaypaq millarikuypaq ruranakunañam. Chay ruraykunawanqa amam millakuypaqta rurakunkichikchu. Chaykunawanmi qayllaykichikmanta wischunay llapa nacionkunapas millakuypaqña rikurirunku. Chayna ruraykunawanmi allpapas millarikuypaqña rikurirurqa, hinaptinmi allpataqa castigarqani runakuna mana allin rurasqankumanta. Chayraykum allpapas chay runakunata vomitachkaq hina wischuchkan. Israel casta runakuna, kasukuychikyá qamkunapas chaynataq qamkunawan yachaq forasterokunapas decretuykunatawan reglamentuykunata. Hinaspayá ama ruraychikchu mayqantapas kay millarikuypaq kaqkunataqa. Tukuy kay millarikuypaq kaqkunataqa rurarqaku qamkunamanta chay allpapi punta yachaq runakunam. Hinaptinmi chay allpapas millarikuypaq karurqa. Yanqañataq qamkunatapas vomitachkaq hina chay allpa wischurusunkichikman millakuypaq kaqkunata ruraptikichik. Chaynatamiki wischururqa chay allpapi punta yachaq runakunatapas. Pipas chay millarikuypaq kaqkunata ruraq runaqa runamasinkunamanta chinkachisqam kanqa. Chaynaqa kasukuychikyá kay kamachisqaykunata. Amayá ruraychikchu millarikuypaq kaqkunataqa qamkunamanta ñawpaq runakunapa rurasqanta hinaqa. Amamá millarikuypaqqa rurakunkichikchu chaykunawanqa. Ñoqaqa kani yupaychasqaykichik Tayta Diosmi. 19 kaq capítulo. Allin ruraq runaqa imaynam kawsananmanta. Huñunasqa Israelpa mirayninkunaman ninanpaqmi Moisesta Tayta Dios kaynata nirqa. Chuyayá kaychik yupaychasqaykichik Tayta Diospas chuya kasqayrayku. Sapakamayá respetaychik tayta mamaykichikta. Samankichiktaqmi samana punchawniykunapipas. Ñoqaqa kani yupaychasqaykichik Tayta Diosmi. Amam rinkichikchu taytacha mamachakunamanqa, nitaqmi rurakunkichikchu fundisqa taytacha mamachakunatapas. Ñoqaqa kani yupaychasqaykichik Tayta Diosmi. Ñoqawan allinlla kasqaykichikmanta ofrendata ñoqa Tayta Diosman presentawaspaykichikqa, quwaychik chaskisqa kanaykichikpaq hinayá. Chay wañuchipuwasqaykichik animalpa aychantaqa mikunkichik chay punchawllam. Mana chayqa mikunkichik paqarinnintin punchawmi. Sichu minchantinpaq puchuruptinqa kañarunkichikmi. Sichu minchantinña mikuptikichikqa millarikuypaqñam kanqa chay ofrendaqa, hinaptinqa manam chaskisaqchu. Pipas kimsa punchawniyuqtaña mikuruqqa huchanrayku castigasqam kanqa. Payqa ñoqa Tayta Diospaq sapaqchasqa kaqta despreciasqanraykum runa masinkunamanta chinkachisqa kanqa. Chakraykipi imatapas cosechaspaykiqa amam patankamaqa rutunkichu, nitaqmi wichisqankunatapas pallapachinkichu. Uvasnikita pallapachispapas ama maskapachinkichu, nitaqmi wichisqankunatapas pallapachinkichu. Chaykunataqa wakchakunapaqwan forasterokunapaqmi saqinki. Ñoqaqa yupaychasqaykichik Tayta Diosmi kani. Amam suwakunkichikchu, amam engañankichikchu, amataqmi pitapas llullakunkichikchu. Amam sutiypiqa imatapas yanqaqa jurankichu. Chayta ruraspaqa ñoqa Diosnikipa sutiytam penqayman churawaq. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Amam runamasikitaqa ñakarichinkichu. Amataqmi imallantapas suwakunkichu. Llamkapusuqnikipa paguntaqa chayllam quykapunki. Amam paqarinnintinkamaqa hatallikunkichu. Amam ñakankichu mana uyarikuqkunataqa. Ñawsapa purinanmanpas amataqmi churankichu trancataqa. Aswanqa Diosnikitam respetanki. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Juez kaspaykiqa allinllatam arreglanki. Amam sayapakunkichu wakchamanpas nitaq apumanpas. Derechunpim sumaqta arreglanki runamasikipa quejantaqa. Llaqtaykipiqa amam cuento qipiqa kankichu. Amataqmi runamasikipa vidanpa contranpiqa sayarinkichu. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Runamasikitaqa amam sunquykipiqa chiqninkichu. Anyana kaptinqa anyaykunkim huchallikusqanwan qampas ama huchallikunaykipaq. Amam vengakunkichu, nitaqmi chiqnipakunkichu runamasikitaqa. Kuyay runamasikita kikikita hina. Ñoqa Tayta Diosmi chaynata nini. Decretuykunatam kasukunki. Amam animalnikitaqa muyachinkichu huk rikchaq animalwanqa. Amataqmi chakraykipipas tarpunkichu iskay rikchaq muhutaqa. Amataqmi churakunkichu iskay rikchaq qaytuwan rurasqa pachawanqa. Sichu huk runa puñurunman casarakunanpaq hukpa rimapayasqan sirvientawan, chay sirvientan manaraq rantisqa kaptinqa otaq manaraq libriyachisqa kaptinqa castigasqapunim kanqaku. Ichaqa chay sirvienta manaraq libre kasqanraykum mana wañuchisqachu kanqaku. Hinaptinqa chay runam ñoqa Tayta Diosman apamuwanqa asuykuwananku karpapa punkunman culparayku carnero ofrendata. Chay culparayku carnerotam sacerdote ñoqa Tayta Diosman ofreciwanqa chay runapa huchanmanta. Hinaptinmi huchanta pampachasaq. Qunay allpaman yaykuspaykichikqa plantankichikmi tukuy rikchaq fruta sachakunata. Ichaqa rurunkunataqa amaraqmi mikunkichikchu kimsa watankama. Tawa kaq watapiñam chay sachapa llapallan rurunkunaqa ñuqapaq sapaqchasqa kanqa ñuqata alabawanaykichikpaq. Pichqa kaq watanpiñam mikunkichik chay sachapa rurunkunataqa. Chaynapim chay sachaykichik astawan rurupusunkichik. Ñuqaqa kani yupaychasqaykichik Tayta Diosmi. Amam ima aychatapas mikunkichikchu yawarnintintaqa. Amam adivinokunaqa kankichikchu nitaq hamuq tiempokunamanta musyaqkunapas. Ñuqata mana yupaychawaqniy runakuna hinaqa amam rutuchikunkichikchu umaykichikpa muyuriqninpi chukchaykichiktaqa. Amataqmi barbaykichikpa puntankunatapas kaptankichikchu. Pipas wañurusqanraykuqa amam cuerpoykita dañankichu. Amataqmi mana chinkaq markakunataqa aychaykipipas rurakunkichu. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Warmi churikitaqa amam pinqayman churankichu chuchumikapaq quspaykiqa. Chayna kaptinqa nacionnikim pasaypaq millakuypaqña karunman. Samana punchawniykunapim samankichik hinaspam santuarioytapas respetankichik. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Amam rinkichikchu espiritustakunamanqa nitaq hayaqkunamanpas. Chaykuna ruraqta maskaspaqa millakuypaqmi kawaqchik. Ñuqaqa yupaychasqaykichik Tayta Diosmi kani. Yuyaqkunapa qayllanpi sayarispam paykunataqa respetanki. Respetankitaqmi Diosnikitapas. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Qamkunawan kuska nacionnikichikpi yachaq forasterotaqa amam ñakarichinkichikchu. Paytaqa llaqtamasikichikta hinam qawankichik. Paytaqa kuyankichik kikikichikta hinam qamkuna hina kasqanrayku. Forasterom qamkunapas karqankichik Egipto nacionpi. Ñuqaqa kani yupaychasqaykichik Tayta Diosmi. Juzgaspaykichikqa allinllatam arreglankichik. Imam kaqllatataqmi qunakunkichik tupuspapas, pesaspapas hinaspa yupaspapas. Cabalmi kanqa balanzaykichikpas, pesoykichikpas, tupunaykichikpas chaynataq litroykichikpas. Yupaychasqaykichik ñuqa Tayta Diosmi Egipto nacionmanta hurqumurqaykichik. Kasukuspayá cumpliychik llapallan decretoykunatawan llapallan reglamentoykunata. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. 20 kaq capítulo. Mana kasukuqkuna castiganamanta. Israelpa mirayninkunata ninanpaqmi Moisesman Tayta Dios kaynata nirqa. Sichu Israel runakunamanta utaq paykunawan yachaq forasterokunamanta pipas hukkaqnin churinta qunqa ofrendapaq Moloc sutiyuq taytachaman, hinaspaqa wañuchisqam kanqa. Llapallan chayna ruraq runataqa nacionniyuq runakunam rumiwan chamqaparunqa. Ñuqapas chay runapa contranpi sayarispaymi runamasinkunamanta chinkarachisaq. Chaynataqa rurasaq Moloc sutiyuq taytachaman churinta ofrecisqanraykum, chaynataq santuarioytapas hinaspa chuya sutiytapas pinqayman churasqanraykum. Sichi chay nacionpi runakuna disimulakuspanku chay runata wañuchinankupaq mana sentenciaptinkuqa, kikiypunim sayarirusaq chay runapa contranpi chaynataq familianpa contranpipas, hinaspam chay runataqa runamasinkunamanta chinkarachisaq. Chinkarachisaqtaqmi paywan kuska Molocta adoraspa llapallan huchallikuqkunatapas. Chaynata ruraspaqa hukwan hukwan kakuq warmi hinam ñuqata traicionawachkanku. Sichu pipas rinqa espiritistakunaman otaq hayaqkunaman hinaspaqa hukwan hukwan kakuq warmi hinam traicionawachkan. Chayraykum chay runapa contranpi sayariruspay runamasinkunamanta chinkarachisaq. Chuyanchakuspayá ñuqallapaqña sapaqchakuychik. Chuyayá kaychik yupaychasqaykichik Tayta Diospas chuya kasqayrayku. Kasukuspayá cumpliychik decretoykunata. Ñuqa Tayta Diosmi qamkunataqa kikiypaq sapaqchaykichik. Pipas tayta maman ñakaqtaqa wañuchinkichikpunim. Tayta maman ñakasqanmanta wañuspanqa kikinmi huchayuq kanqa. Sichu pi runapas tupakurunqa runamasinpa warminwan, hinaspaqa iskayninkum wañuchisqa kanqa. Pipas taytanpa warminwan kakuqqa taytantam penqayman churachkan. Chaynaqa iskayninkum wañuchisqa kanqaku. Wañuspankuqa kikinkum huchayuq kanqaku. Sichu pipas kakunqa llumchuyllanwan hinaspaqa iskayninkum wañuchisqa kanqaku chay millakuypaq kaq rurasqankumanta. Wañuspankuqa kikinkum huchayuq kanqaku. Sichu pipas warmiwan hina qarimasillanwan puñuptinqa iskayninkum wañuchisqa kanqaku chay millakuypaq kaq rurasqankumanta. Wañuspankuqa kikinkum huchayuq kanqaku. Sichu pipas warminpa mamantawan casaraspanqa pasaypaq millakuypaq kaqtam rurachkan. Chayna ruraqtaqa kawsachkaqllatam kimsankuta kañanqaku. Chaynapi chay pasaypaq millakuypaq kaqqa qamkuna ukupi mana kananpaq. Pipas warmiwan hina animalwan hukllawakuqqa wañuchisqam kanqa. Wañuchinkichiktaqmi animaltapas. Pi warmipas qariwan hina animalwan hukllawakuptinqa wañuchinkichikmi chay warmitapas chaynataq animaltapas. Wañuspankuqa kikinkum huchayuq kanqaku. Pipas panillanwan casarakuspan paywan kakuptinqa, taytanmanta kaptinpas otaq mamanmanta kaptinpas, runamasinkunamanta chinkachisqam kanqa. Chayna ruraq runaqa huk hatun penqaytam rurachkan. Wañuspanqa kikillanmi huchayuq kanqa. Killanwan unquchkaq warmiwan pipas puñuq runaqa warmipa yawarpakuynintam rikurun. Chaynataqmi warmipas rikurachin yawarpakuywan kasqanta. Hinaptinqa iskayninkum runamasinkunamanta chinkachisqa kanqaku. Mamaykipa ñañanwanqa otaq taytaykipa paninwanqa amam kakunkichu. Chaynata ruraqqa familiallanwan kakusqanraykum iskayninku castigasqa kanqaku. Pipas tiyunpa warminwan kakuqqa tiyuntam penqayman churachkan. Chaynaqa iskayninkum castigasqa kaspa mana wawa churiyuq wañunqaku. Wawqinpa warmillanwan kakuq runaqa wawqintam penqayman churachkan qanra kaqta ruraspan. Chaynaqa iskayninkum mana wawa churiyuq kanqaku. Kasukuspayá cumpliychik llapallan decretuykunatawan reglamentuykunata. Yanqañataq vomitachkaq hina yachanaykichikpaq pusasqay allpa wischuramusunkichikman. Qayllaykichikmanta qarqunay runakunapa costumbrenman hinaqa amam kawsankichikchu. Paykunataqa tukuy chaykunata rurasqanraykum millakuruniña. Prometerqaykichikmi paykunapa allpanta dueñochakunaykichikpaq. Kikiypunim dueñoyachisqaykichik tukuy imakunapapas kasqan allpata. Ñuqaqa wakin nacionkunamanta rakiqnikichik yupaychasqaykichik Tayta Diosmi kani. Chaynaqa qamkunapas riqsiychikyá mikunapaq hina animalkunata chaynataq mana mikunapaq hina animalkunatapas. Riqsinkichiktaqmi alton pawaq animalkunatapas mikunapaq hina kaqkunata. Ama millakuypaqtaqa rurakunkichikchu chay animalkunaraykuqa nitaq raprayuq animalkunaraykupas, nitaq qasqunpa puriq animalkunaraykupas. Chaykunataqa ñuqam rakirqani mana mikunaykichikpaq. Qamkunaqa chuyayá kaychik, ñuqa Tayta Diospas chuya kasqayrayku. Ñuqam rakirqaykichik wakin nacionkunamanta runaykunaña kanaykichikpaq. Qaripas warmipas adivinaq espirituyuq kaspaqa otaq qayaq kaspaqa wañuchisqam kanqaku. Paykunataqa rumiwanmi chuqapanqaku. Wañuspankuqa kikinkum huchayuq kanqaku. 21 kaq capítulo. Sacerdotekuna imaynam ruranankumanta. Tayta Diosmi nirqa Moisesta: Aaronpa miraynin sacerdotekunatayá niy ayllunkumanta pipas wañuruptinqa ama asuykunankupaq. Chaynata ruraspaqa manam asuykuwanmankuchu. Ayamanqa asuykuspaqa asuykunmanku mamanpas, taytanpas, churinpas, wawqinpas, utaq paywan yachaq doncella paninpas wañuruptillanmi. Mana qusayuq kasqanraykum paypa ayanmanqa asuykunman. Chayna kasukunallapim sacerdoteqa mana asuykuwananpaq hina rurakunman. Hukaqnin casado familian wañuruptinmi ichaqa ayanman mana asuykunmanchu. Sichu asuykuspanqa ñuqamanqa amam asuykuwanqachu. Amam umankutaqa kachiy-kachiytaqa rutukunqakuchu, nitaqmi barbankupa puntantapas kaptakunqakuchu. Amataqmi cuerponkutapas dañakunqakuchu. Paykunaqa ñuqallapaqña sapaqchasqam kanqaku. Chayraykum sutiytapas ama pinqaymanqa churanqakuchu. Paykunaqa ñuqa Tayta Diospa kañasqa ofrendaykunatawan mikunaytam presentawanku. Chaynaqa ñuqallapaqña sapaqchasqamá kanqaku. Chuchumika warmiwanqa utaq abusasqa warmiwanqa utaq rakinakusqa warmiwanqa amam casarakunqakuchu. Sacerdotekunaqa ñuqallapaqña sapaqchasqam kananku. Qamkunayá Israelpa miraynin sacerdotekunataqa ñuqallapaqña sapaqchaychik. Paykunaqa ñuqa Diosnikichikman mikunay ofrecewaqniymi. Paykunataqa sapaqchasqapaqmá hapinkichik. Chaynataqa rurankichik qamkunata chuyanchaq ñuqa Tayta Diospas chuya kasqaraykum. Sacerdotepa warmi churin pinqayman churakuspan chuchumikaña rikuriruspanqa taytantam pinqayman churachkan. Paytaqa kawsachkaqtam kañanqaku. Sacerdotekunapa jefenqa umanman aceitewan tallisqa kaspanmi nombrasqa karqa. Pachachirqakutaqmi ñuqapaq sapaqchasqa pachawanpas. Chayraykum lutuyuq kanapaqqa ama chukchanta kacharinqachu, nitaqmi pachantapas llikikunqachu. Amataqmi yaykunqachu ayapa kasqanmanqa tayta-mamanña wañuruptinpas. Mana chayqa manam asuykuwanmanchu. Santuarioymantaqa amam lluqsinqachu. Santuarioytaqa amamá pinqayman churanqachu. Payqariki ñuqapaq sapaqchasqa kananpaq umanman aceitewan tallisqam. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata nini. Sacerdotekunapa jefenqa doncella warmitam casaranqa. Amam casaranqachu viuda warmitaqa, otaq rakinakusqa warmitaqa, otaq abusasqa warmitaqa, otaq chuchumika warmitaqa, casaraspaqa casaranqa castamasin doncella warmillatam. Chaynataqa ruranqa mirayninkunapas castamasinkunapi mana pinqayman churasqa kananpaqmi. Ñuqa Tayta Diosmi paytaqa ñuqallapaqña sapaqchani. Sacerdote kanankupaq harkakuykunamanta. Aaronman ninanpaqmi Moisesta Tayta Dios kaynata nirqa: Pipas miraynikimanta mana sano kaq runaqa manam asuykuwanmanchu ofrenda mikuyniyta presentawananpaqqa. Manam asuykuwanmanchu mana sano kaqkunaqa. Amamá asuykuwanqachu ñawsapas, wistupas, uyanpi ima kallpisqapas, otaq huknin largo makiyuqpas, otaq huknin largo chakiyuqpas, otaq chakin pakisqapas, otaq makin pakisqapas, otaq moqo wasapas, otaq moqotepas, otaq mana allin qawakuqpas, otaq siqsipakuyniyuqpas, otaq qarapasqayuqpas, otaq runtun dañasqapas. Sacerdote Aaronpa mirayninmanta pipas mana sano kaq runaqa manam ñuqa Tayta Diosman kañasqa ofrendataqa presentamuwanmanchu. Amamá asuykuwanqachu. Sacerdotekunapa presentamuwasqanku mikuytaqa mikunmanmi. Mikunmantaqmi ñuqallapaqña sapaqchasqa ofrendakunatapas. Ichaqa chuyay-chuyay lugarmanqa amam yaykunqachu, nitaqmi altarmanpas asuykunqachu mana sano kasqanrayku. Chaynata ruraspanqa santuarioytam pinqayman churanman. Ñuqa Tayta Diosmi sacerdotekunataqa sapaqcharqani. Chaynatamá Moisés willarqa Aaronmanwan mirayninkunaman. Willarqataqmi Israelpa llapallan mirayninmanpas.